Ciao Pamela, ma no scusami amore e tu lo sai che mia moglie è una rompiscato mi fa sempre tardi sempre la solita scusa e si no e tu lo sai com'è capito e comunque è l'importante che sono hai già ordinato ti stavo spezzando eh già grazie a tutte belle cose ma la grande è pronta grazie davvero sei contenta di vederlo? ti adoro allora Pamela mi hai fatto venire in tutta fretta qualcosa di importante devi dire? ti devo dare una notizia bellissima una notizia bellissima ma non mi fa stare sulle spine dimmela amore dimmela dimmela io sono incinta incinta? si amore si non sei contento? si amore se sei contento dimmi cosa vorresti che fosse? che il primo aprile